¿Qué tal, supervivientes? En el siguiente video que les voy a mostrar no esperen ningún tipo de efectos especiales y mucho menos una gran dirección de cámara. Lo que sí van a encontrar es un muy buen consejo que yo les digo para que lleven a todos sus campamentos. Eso en caso de que las cosas se compliquen. Pero bueno, sin más preámbulo, van a ver las escenas, no las critiquen mucho, la verdad es que era un video bastante improvisado, pero que en el momento me pareció útil para todos ustedes. Así que, por favor, véanlo. Y si les gusta o si les parece útil, compártanlo. Bien, lo que vamos a necesitar o el material que vamos a necesitar van a ser tres velas. Sí, yo creo que con entre tres y dos velas. Pues no sé, una como cacerola que su mamá ya no use porque esto es posible que quede muy mal o casi inservible. Bueno, la verdad es que va a ser difícil de limpiarlo una vez que terminemos con ella. Varias esponjitas de estas con las cuales las mujeres se limpian el maquillaje son bastante útiles y que estén 100% hechas de algodón. O bueno, si lo prefieren, con algodón natural, o sea, bueno, con bolas de algodón que puedan utilizar, es lo mismo. Entonces, ¿qué más vamos a necesitar? Pues estufa y yo diría que unas pinzas para que ustedes puedan sumergir bien todo el algodón en lo que va a ser el aceite que nos va a quedar de derretir las velas. Y creo que en cuanto a material, eso sería todo. Y bueno, a continuación verán cómo es el proceso. Y sí, en general eso es todo. Lo primero que tenemos que hacer es tomar esta parte, sumergirla en las velas que ya están derretidas, dejar que absorba un poco. Perdón, lo siento. Las dejamos que absorban, las escurrimos y las ponemos aquí a que se sequen. Y repetimos el mismo proceso una y otra vez. Bueno, yo les aconsejo que antes de agarrarlas normalmente hagan una especie de punto en el cual van a tomar su esponjita, ya que les quedó algo así. Entonces ya es más fácil tomarla desde aquí y sumergir un poco. Soy malísimo grabando con el teléfono, pero bueno, es lo que tengo ahorita. Le dejan así, dejan que se seque, lo suelta. Ay, que la fregada. Acá, bueno, ya saben, dejan que se seque. Miren, este ya está secando. Y bueno, en unos momentos más les diré para qué sirve todo esto. Cambio. Supervivientes, ¿qué creen? Encontré una mejor manera para hacer el punto de anclaje. Vean, espero que me salga. Toman esta esponjita, hacen un pequeño doblez, a ver si puedo, así, y lo pegan de lado, y así cuando lo voltean, vamos a repetirlo nuevamente, aquí, esta esquina, bueno, esta parte, suben para acá, regresan esto, rayos, bueno, lo hacen así, que les quede como un cucurucho, o bueno, una cosa así, y del otro lado ya queda esta bolita, o bueno, esta cosa, esta parte, y de esta parte ya la sumergen y queda así. Y ya es mucho mejor y más fácil tomarla y más seguro. Y en unos minutos más les voy a explicar para qué sirve y qué tal funcionan. Bien, esta es la idea de estas cosas. Vamos a acercarlo. Simplemente con un encendedor prendes una parte que no haya sido mojada con la cera y un simple pedazo de algodón. Vean cuánto es posible de durar. Esto es importante
que lo prevean si es que quieren como tener esto de respaldo, ya que como pueden ver, con esto poco que utilizan este poco material, les puede ayudar a iniciar bien su fogata. No es una simple chispa que va a ser como fugaz y les da bastante oportunidad a que consigan más ramas, hojas, pasto, no sé, cualquier cosa que pueda ser cada vez más flamable y no va a ser así como que, ay, con un soplido ya chingó. Tiene bastante oportunidad. Entonces, para eso es lo que sirven. Ya las he utilizado antes, solo que esta es la primera versión que hago con estas como esponjitas, con estos pads. Anteriormente lo que se usaba eran simplemente bolas de algodón. Se metían igual en una cacerola con velas ya derretidas. Se sacaban y con un encendedor se trataban de prender. El problema de estas es que eh, pues tardaban mucho en prender y estas, bueno, si lo tratan de prender con una chispa, la neta está muy cabrón. Van a necesitar eh, una piedra de magnesio, raspar un poco de magnesio ahí para elevar lo más posible la temperatura. Y posterior a esto, que inicie el fuego. Si no, simplemente con un encendedor pongan un poquito de llama encima. Se va a derretir un poco o bueno, si lo hacen en una parte en la que no haya este aceite, simplemente lo queman y se inicia solito como pueden ver. Sale. Supervivientes, para eso que acabo de decir, la verdad es que me tengo que tragar mis palabras porque no fue nada difícil prenderlo. Lo único difícil fue atinarle a la zona que estaba destinada para poder iniciar el fuego. O sea, a lo que me refiero es que la parte que no estaba humedecida con la cera, eso fue lo difícil atinarle. Una vez que le atiné con la chispa, fue todo bastante fácil y prendió sin problema. Suscríbanse o pagarán las consecuencias.